Cylchdroi Labordai. Mae angen stafell gyfrifiaduron ac oedolyn ychwanegol arnoch ar gyfer strategaeth Cylchdroi Labordai. Byddai rhan o'r dosbarth yn dechrau'r wers ar-lein yn y labordi, y myfyrwyr mwy galluog efallai, sy'n meithrin gwybodaeth cyn gweld yr athro. Gallai'r athro gyflwyno'r wybodaeth i weddill y dosbarth cyn iddynt fynd i'r labordi cyfrifiaduron. Gellir defnyddio'r wers ar-lein i atgyfnerthu dysgu a chaniatáu'r myfyrwyr gael mynediad at y cynnwys ar eu cyflymder eu hunain. Gallai'r athro hefyd dreulio amser ar myfyrwyr mwy galluog i ddatblygu sgiliau. Rhowch hwb i'ch cynlluniau adolygu heddiw. Gallwch ddefnyddio ein gwersi anhadnoddau dysgu gyfunol rhad ac am ddim yn adnoddau.cbac.co.uk.